Ohayou gozaimasu. Minasan genki ni shite imasu ka? Di hari terakhir kemarin bareng sama 6 senpai dari Filipina, batch pertama, kami buat video banyak banget ya. Dan kami suka banget jangkeng. Jadi ketika mereka bingung siapa nih yang akan tampil, salah satu dari mereka, karena mereka jangkeng pon. Dan untuk yang membacakan diary atau Nikki itu Goen. Gwen, ya. Dia udah persiapin itu dari jauh-jauh hari sebelumnya dan udah berusaha semaksimal mungkin menggunakan bahasa Jepang dan tata bahasa yang benar. Walaupun setelah itu ya aku perbaikin juga, ada beberapa yang kurang tepat. Tapi bukan itu poinnya. Yang penting beraninya dulu aja. Berani ngomong, berani diperbaiki, itu udah bagus banget. Jangan takut salah. Terima kasih banyak Gwen. Gwen, selamat. Terima kasih ya sudah nonton video kami. Sampai ketemu di video-video lainnya. Bye-bye. It looks like orangutan. Orangutan? I know. Oh, iya. Sensei to minasan, konnichiwa. Konnichiwa. Watashi wa Gwen desu. Kyou wa 1日目から22日までの日記を読みます。私たちは10月24日に日本に着きました。天気はとても寒かったです。でも私はとてもワクワクしました。私たちはまずく車庫所へ行ってトロッコを済ませました。それから私たちはスーパーへ行って食べ物や必要なものを買いました。とても長くて疲れた一日でした。そして同時にワクワクしました。気持ちもありました。2日は学校の初めての日でした。私たちは先生に会いました。みんな優しかったです。日本の基礎の挨拶とロールを習い始めました。お辞儀の仕方や丁寧な挨拶、敬語の使い方を学びました。毎日もっと多くの漢字を勉強しました。電車の乗り方や看板の読み方、安全ルールを学びました。仕事で使う一つようなフレーズも練習しました。日本の仕事の文化や会社のマナーを勉強しました。法律、報告、連絡、相談について学びました。1ヶ月間の授業が終わりました。先生と友達に感謝しています。それからも日本語を頑張ります。皆さん、もう一度本当にどうもありがとうございました。これからもどうぞよろしくお願いします。